L'eau est un instrument de musique. Percussions, ondulations et vibrations sont une gamme que maîtrise parfaitement l'artiste japonaise Tomoko Sauvage, qui jouait de l'eau les 7 et 8 novembre dernier dans le cadre du festival Musique Démesurée. La technique est simple, amplifier les sons produits par et dans l'eau grâce au microphone submersible utilisé habituellement pour capter les chants d'animaux marins et y appliquer des effets de résonance et de décalage. Le résultat est brillant de simplicité et de justesse, et l'esprit flirte avec une transe électro-aquatique. Mais très vite, le larsen fait son entrée dans la composition et l'écoute méditative s'inquiète des sentiments émergents. Un seul geste déplacé et l'auditoire s'en trouverait largement incommodé tant l'installation est sensible. Mais l'artiste est d'un calme absolu et nos oreilles sont ravies. J'aime ça aussi, c'est-à-dire avoir risque dans une performance. Je pense que c'est important comme une musicienne expérimentale. Et d'explorer une sorte de limite en fait entre l'ordre et le désordre. Tomoko Sauvage était pianiste de jazz. C'est en découvrant le jalatarangam, instrument de la musique carnatique de l'Inde du Sud, qu'elle se plonge dans les sonorités aquatiques. Contrairement au jalatarangam qui utilise des baguettes sur des bols remplis d'eau, Tomoko-san joue de ses mains comme d'une pédale wah-wah et des gouttes qui en tombent quand elle n'utilise pas un verre ou des glaçons en suspension dont la fonte lente crée la rythmique. La primitivité de la démarche opère avec magie sur nos âmes sensibles dès le plus jeune âge et l'émerveillement permis par l'artiste nous rend humbles face à un élément qui peut se montrer aussi doux que violent. Et c'est ça ce qu'adore Tomoko, Sauvage, dites-vous. C'était mon vrai nom. Mais donc j'ai pas vraiment choisi, mais quand même j'ai choisi de garder parce que j'aime bien ce côté. On sait pas ce que c'est. Et puis sauvage, c'est sauvage, ça veut dire aussi naturel, mais aussi wild, un peu fou aussi, je sais pas. Le 17e festival Musique Démesurée, c'est à vivre jusqu'au 18 novembre 2015.